cabo do mundo antiguo e avanzada de Europa no mar inmenso da liberdade. Castelao. A veces soñamos que alguien traslada a nuestra mente dormida los pensamientos, el saber o el enamoramiento de otros. Y así, como en un hechizo, surgió al despertar, como otro más, este testimonio de admiración y cariño a Galicia y a la Camelia, ya nuestra flor. Para presentar esta flor, nada más bello que las palabras profundamente sentidas de nuestros escritores y poetas que entendieron el hechizo de su belleza. En laude da Camelia, el inolvidable Álvaro Cunqueiro siente. Veño hoxe aquí a facer o laude da Camelia, esa frol que colorea os xardíns dos nosos invernos grises. Cando todo é nos campos morte e desolación, aínda que no segredo da soterra se esteñan facendo, como quen soña, as froles todas. Tivemos fermosas raíñas que nos viñeron de fora, pro como o que máis se afixera a nós, a vivir no país, e vindo de máis lonxe, ningunha como a Camelia, que é xa frol das Rías Baixas e de Galicia inteira. La camelia forma parte ya del alma del paisaje gallego, del que Otero Pedrayo dice: Fluye según diversos ritmos, a veces difíciles de distinguir, si no lo contemplamos y sentimos con verdadera y agradecida emoción.
es rumor de olas. Mar dormido en sus rías, abrazo fundido de mar y tierra, brisas marinas que llegan hasta los más recónditos valles. Por todas partes se oye el cántico de cristalinas aguas, corriendo al encuentro de los numerosos ríos que surcan el suelo, buscando camino hacia el mar. Galicia es rumor de bosques que esparcen su vital murmullo, llenándolo todo de una dulce nostalgia. En contrapunto con un vaporoso y transparente azul del cielo, que parece teñir aguas y paisajes, domina en Galicia con intensidad variable el gris, suave o profundo. El gris de su cielo brumoso, donde la blanca niebla vuelve sombras las figuras, el gris del mar hechizado en sus rías. O en la roca reina gallega, el granito, envuelta en la suavidad o en la aspereza del entramado tapiz vegetal y en las cromáticas de los musgos y líquenes que ocultan su blanco casi astral, vuelto gris al beso del aire. Y es esta la roca que en graciosa labra se levanta en nuestros cruceiros, ideas do povo en pedra. Y en la que se perpetúan arte y cultura.
Si en el paisaje intervienen los ritmos naturales y humanos, no es de extrañar que en esta naturaleza amiga de suaves contrastes, de hierbas frescas y maizales húmedos, junto a los duros tosos de doradas flores, crezca sin exigencias la camelia, entre un cortejo de exóticos vegetales, probando así lo idóneo del suelo y lo favorable del clima. Ya nadie puede considerar exótica la camelia, luminoso adorno invernal incorporado a nuestra tierra desde hace algo más de un siglo. Y aunque en las Rías Baixas encuentra su ambiente más adecuado, existe en el límite de las provincias de A Coruña y Lugo, iniciada la ría de O Barqueiro, a orillas del río Sor, Torre de Lama, bello y agarimoso rincón, sorprendente bosque de camelias, floreciendo juntos, miles de ejemplares, ofrecen un maravilloso espectáculo natural. Qué bien están aquí las camelias, en un mundo de suaves matices y onduladas formas, dice Álvaro Cunqueiro. El mirlo pasa en negro con su flauta y ellas despiertan coloradas o blancas, dulces miradas en un mundo que duerme hasta abril. Hadas domésticas que aman igualmente sujetarse a geometría en el jardín del Pazo, o vivir libremente en el huerto campesino. Si camelia es nombre de la delicada y admirada flor que matiza el paisaje con su cromática finura, lo es también del arbusto o arbolillo sempervirente que sustenta flores terminales que llevan su nombre. Aunque con frecuencia es de escasa altura, puede alcanzar varios metros y vivir cientos de años sin envejecer. Antonio Fraguas nos lo describe con su peculiar estilo.
señorial camelio de clásica figura, siempre engalanado con su traje verde, exponiendo una a una la singular belleza de la flor y también ponderadamente su armonioso conjunto. Valioso haz de óptimas cualidades que resaltan la hermosura de cualquier estampa florida, del más noble o del más humilde jardín. Para honrar al padre jesuita Jorge José Camel, misionero en Filipinas, creó el gran naturalista sueco Carlos Linneo el nombre genérico, Camellia, perteneciente a la familia Teaceae, del que existen más de 200 especies, de las que comentaremos algunas. Camellia sinensis, antes Tea sinensis, mata de flores sencillas. De sus suaves hojas sostiene la conocida infusión llamada té. Camellia sasanqua, flores sencillas o dobles, ligeramente olorosas, que aparecen a comienzos del otoño. Por el magnífico efecto de su floración, se considera la azalea del mundo de las camelias. Camellia saloenensis, tiene interés para la formación de híbridos, por cruce con otras especies, resultando plantas vigorosas y de graciosas flores. Silvestres, crece en la isla de Shikoku la enigmática Camellia tarocaya. Pétalos muy ondulados, dispuestos irregularmente, ofrece Camellia reticulata, la mariposa del mundo de las camelias. En el Pazo de Oca, llamado con razón el pequeño Versalles gallego, puede verse un histórico ejemplar considerado el más antiguo de Europa. Su altura sobrepasa los 15 metros. Fue plantado en fecha anterior a 1850, según el gran amador y conocedor de la camelia, Antonio Odriozola. Otra notable reticulata se encuentra en el Pazo de Santa Cruz de Ribadulle. Sus bellas flores rosadas y grandes brindan un magnífico efecto en este prestigioso arboreto, donde convive el olivo con la camelia, y en cuyos jardines firmó Jovellanos un histórico documento. Resulta emotivo el ejemplar de Camellia reticulata que se ve en un jardín tras el Palacio de Rasoy, en Santiago de Compostela. Admirable e insospechada impresión
produce el contraste de las vaporosas y rosadas flores con las grises tonalidades de las piedras hechas monumentos. Hoy, esta especie luce en muchos jardines y es, por su excepcional belleza, frecuentemente merecedora de premios. Entrañable para un gallego es el híbrido cruce de reticulata por japónica que lleva el nombre de Rosalía de Castro, creación de Moreira da Silva. El primer ejemplar fue donado y plantado al pie de la casa museo de nuestra poetisa en Padrón. Pero son de Camellia japonica, nombre con que bautizó Linneo a la planta llamada Tsubaki en el Japón. Las formas que viven en tierras gallegas. No importa el origen inmediato de su presencia entre nosotros. Muy acertadamente, Torrente Ballester las considera un feliz resultado de la curiosidad y la audacia de muchos de nuestros abuelos que anduvieron por el mundo y nos la trajeron. Y aquí llegó, en un largo viaje, tal vez como el imaginario de Cunqueiro, narrador de poéticas leyendas de la flor romántica de las 10 virtudes, proclamadas por Anracuán Sacudén. Qué largo viaje desde el país de Fusán a los jardines gallegos. Allá en el Japón llaman a la camelia Tsubaki. Pero los poetas, acaso recordando la perpetua amistad con el árbol, nunca lo mencionan sin añadir la palabra furu, que significa anciano. Furu Tsubaki, vieja camelia. Para nosotros es solamente terciopelo rojo o terciopelo blanco en el aire delgado del invierno. Pero para los nipones es una presencia alguna vez estremecedora en las consejas. Para nosotros es luz, forma perfecta en la rama, lo que para el japonés es símbolo y augurio, es decir, mito. En los libros poéticos de Hearn se lee que la primera camelia fue blanca y que se volvieron rojas cuando se ruborizaron al ver a un samurái que, cansado y cubierto con el polvo de la guerra,
se desnudaba para bañarse. Sabido es que las camelias no pierden sus pétalos uno a uno cuando comienzan a marchitarse, sino que se desprenden enteras y cubren el suelo cerca del árbol. Incluso los poetas del Japón inventaron una palabra que imita el leve y sombrío sonido que produce su caída. También se cuenta que casi ninguna tiene olor, que lo tenían en lejanos tiempos y que lo perdieron por orden de un emperador, pues su perfume le recordaba a una mujer muy amada, muerta en su juventud, y ellas obedecieron. ¿Qué falta le hace a la camelia su aroma? Considerando que Camellia japonica alcanza la fabulosa cifra de muchos miles de variedades, resulta comprensible lo dificultoso de su conocimiento y clasificación. Por la forma de la flor, atendiendo al número y disposición de los pétalos, se admiten internacionalmente 6 clases. A veces, la variedad no encaja totalmente en una de ellas porque presenta caracteres intermedios. Clase primera, sencilla, 5 a 8 pétalos, estambres reunidos en un círculo central. Clase segunda, semidoble, estambres en círculo central, rodeados por 2 o más hileras de pétalos lisos o rizados, en número superior a 9, generalmente de 14 a 20. Clase tercera, forma anémona, 1 o más hileras de grandes pétalos externos rodeando un centro globular formado por estambres y petaloides. Clase cuarta, forma peonía, flor totalmente globular, con mezcla de pétalos irregulares y petaloides, o de ambos y estambres. Son las llamadas corrientemente moñudas. Clase quinta, doble incompleta o forma rosa, numerosos pétalos imbricados, viéndose los estambres cuando se abre la flor. Clase sexta, doble formal, numerosas hileras de pétalos imbricados, no viéndose los estambres, aunque la flor esté totalmente abierta. El color primitivo de los pétalos es el rojo, aunque sea el blanco para los poetas. Que ha podido transformarse en variedades de alegres y mixto colorido hasta llegar a un radiante blanco. La reproducción vegetativa es el sistema capaz de perpetuar las variedades seleccionadas por los floricultores. En los casos de cruzamiento natural, puede producirse fallo en la estabilidad de los caracteres varietales, y así, con frecuencia, aparecen en un mismo arbolillo flores de distinta tonalidad. Algunas hermosas variedades de Camellia japonica. Toñercilia de Freitas Magalhães, Grace Arlington,
Oropesa Lavinia. Alba Simple. Alba Plena. Fimbriata Alba. Camursa. Eximea. Yukini Guruma. Jane Andresen. Matotiana. Portuense. Bob Hop. Tricolor doble. Root of China. Emperatriz Eugenia. Finlandia. Don Dinis. Sira Hipo. Luar de Nantes. Magnolia Flora. Magnolia Rose. Frosty Moore. Augusto de Gubella Pinto. Alfredo Capellini. Cidade de Vigo. Adolf Odison. Saudade de Martins Branco. Vela Romana. Souvenir de Bogolitu. Princesa Clotilde. Tom Kelari. Betty Sheffield. Reine des Fleurs. Chandelier Elegance. Margarita Coleoni. Mercury.
Flamingo. Clark Hooks. Joshua Yao. Angelina Vieira. General Leclerc. Ciro Chan. Caroline Tuttle. Kimberley. Aka Koshimin. María Irene. Don Pedro Quinto. Morning Glow. Alceae Flora. Hermé. Giulio Nucci. Grandiflora Alba. Tras el antiguo pazo del Marqués de Valladares, hoy Parque Quiñones de León en Vigo, se encuentra un viejo llamado árbol de Orándoco, al que Owens llamó el Matusalén de las camelias. En Torre Agrelo, la jaspeada y hermosa gigante. Cuidemos la camelia, porque si bien ella no le pide a Galicia más de lo que ésta generosamente le ofrece en su suelo y clima, diversos factores pueden afectarla. Estudios realizados por el Centro Forestal de Lourizán llaman la atención sobre su patología. Diversos insectos, hongos y virus que buscan en ella sustento le provocan daños, privándonos de su entera belleza. También el frío, el granizo, la lluvia pesada y el golpe de sol pueden herirla, afectando a la parte más delicada, la flor. No así la caricia del suave orvallo que parece hacerla florecer, aún en la noche, semellando luciñas de cor. Aunque hermosa y admirada, la presencia de la camelia en la creación literaria gallega no es muy abundante. Emilia Pardo Bazán repara en ellas cuando vive en Santiago y escribe su primera novela, en donde refleja lo habitual de su presencia en los huertos compostelanos. O cuando, en forma bellísima
describe el paisaje que veía desde su señorial Meirás. Melancólico y hermoso paisaje al anochecer, cuando se alza tras los negros castañares el globo de fuego de la luna. Pero risueño como pocos de día, cuando se ve entre las camelias y las yucas la fuga precipitada de un ejército de patos húmedos. También García Lorca hizo verso La flor romántica de Galicia. Chove en Santiago, meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecido o sol. Filgueira Valverde, en su bellísimo y poético Cortejo de la Camelia, proclama: festejamos a las camelias, a las que dan celos a la nieve, a las que se encienden en llamas, y a aquellas que imitan la color del rostro de las aldeanas. Es pena que haya llegado tarde nuestra flor al diálogo con los ramos, los ciervos y las ondas. Merecía haber navegado con las lises del almirante trovador y saber novas en los pinares de Don Dinís. Nuestro final con sueños, recuerdos, y gratitud a todos los que aman y cuidan la camelia, permitiéndonos el gozo de su belleza. Cuando ella quiere, sangre cuando ella quiere. Quizás en ella se esconde una princesa encantada que nos vino de muy lejos para que los gallegos podamos vivir en las nieblas y en las albas grises. Como si camináramos con una luz en